Videoya çeşməzdən əvvəl videonu bəyənməyi unutmayın. Bir neçə gün öncə Erməniyə meyvə satmadığına görə həm yerimizi vuran Rus, həm yerimizdən üzr istədi. Videonu sizə anbağın təqdim edirik. Simin, ya prinaşu svoji izviniyə, prosti, brat, əsə çoğu ne tak? Pozoriçin səsə səsəmə, bəvəyə. Prinaşu svoji izviniyə. Sanşı, произошло просто недоразумение, ну, может быть, где-то накипело. А советуйте всем и армянам, и азербайджанцам. И не советую дальше как бы разжигать. Мы все братья живем в одном городе. Это не нужно никому. Так долго не может продолжаться просто. Живите дружно. Нельзя.